Hnub no koj puas yog ib tug tib neeg uas tab tom qaug zog rau koj lub lag luam los yog koj lub luag hauj lwm? Hnub no yog tias koj tab tom yog ib tug tib neeg uas qaug zog rau koj txoj lag luam uas los muag khoom online tam sim no, yus los live xov ntuj teb tag hmo los tsis muaj los ib tug tib neeg los saib. Yus muag khoom twb tau ib ob lub hlis lawm los tsis muaj neeg pab yuav khoom li. Puas yog hais tias koj tab tom qaug zog rau koj lub lag luam tam sim no? Tij laug xav hais ib lo lus txhawb siab rau koj hais tias tsis yog hais tias yus los ua kiag es yus txawm tau li luag. Ua ntej luag yuav tau, luag yeej ntsib teeb meem zoo li yus thiab. Luag tej laus piv txoj lus hais tias nyiaj ces nyob ntawm lub qhov tuag sab tid. Yus yuav tau pob nyiaj ces yeej yuav tsum txom nyem txaus nkaus yus thiaj li yuav tau pob nyiaj. Yog li ntawd hnub no tij laug hais ib lo lus txhawb siab rau koj nawb mog. Koj tsis txhob tso tseg koj lub lag luam. Tij laug vam thiab cia siab hais tias muaj ib hnub twg pob nyiaj nyob ntawm lub qhov tuag sab tid ntawd nws yuav yog koj li. Peb ua tib neeg nyob no, txoj kev khwv nyiaj nws yeej tsis yooj yim. Luag tej tau luag ho tau nyiaj los luag yeej tiv kev txom nyem li yus thiab. Yus muab xav kiag hais tias thaum luag ua tau los luag yeej tiv kev txom nyem. Yog li ntawd yus raug kev txom nyem me ntsis los ua siab ntev rub lub siab ntev, muaj ib hnub twg koj yeej yuav mus txog koj lub hom phiaj xwb. Kawg no tij laug xav kom koj mus tiv tam tij laug tshooj YouTube los yog Facebook, txhua txhua hnub tij laug yuav los hais lus txhawb siab rau koj nawb mog. Thiab txhua txhua hnub tij laug yuav coj peb los paub txog ob nqi uas yog yus mob kab phob lawm tij laug yuav los qhia hauv kev tawm li cas, thiab yus lub ntsej muag tsis dawb tsis mos tij laug yuav los qhia hauv kev tawm.